Les aventures d'Ulysse. Ulysse, chez la nymphe Calypso. Le chant de l'oubli. Voici l'histoire d'un homme. L'histoire d'un roi sans royaume, d'un époux sans épouse, d'un père sans enfant. Voici l'histoire d'Ulysse, fils de Laërte, roi d'Ithaque, errant depuis 10 ans sur les mers du monde. Il a vaincu les Troyens, il a affronté les Lotophages, échappé aux Cyclopes, résisté à Circé la magicienne, traversé les enfers. Et pourtant, il n'est pas encore rentré. Et le voici maintenant prisonnier d'un piège plus doux que la mort. Prisonnier d'une île, d'un sourire, d'une éternité dorée. L'île d'Ogygie et de la nymphe Calypso. Calypso est fille d'Atlas. Elle est celle qui retient, celle qui enveloppe, qui cache. Elle n'est ni cruelle, ni perfide. Elle aime. Et quand elle aime, elle retient prisonnier. Et Ulysse, naufragé brisé, s'est laissé bercer pendant 7 longues années. Je t'ai soigné, Ulysse. J'ai recousu ta peau, bercé tes nuits, nourri ton corps. Et tu voudrais me fuir? Je ne fuis pas, Calypso. Je me souviens. Je me souviens de Pénélope, ma chère femme. Je me souviens de mon enfant Télémaque, si petit encore dans mes bras. Je ne fuis pas. Je reviens. Cependant, les dieux, là-haut sur leur Olympe, observaient en silence, et Zeus, touché par le destin du roi errant, envoya Hermès, son messager ailé, porteur de vérité. Calypso, fille d'Atlas, la décision des dieux est claire. Ulysse doit partir. Ai-je donc péché en aimant? Tu n'as rien fait que d'être immortel, Calypso. Mais lui, Ulysse, c'est un mortel. Alors Calypso, le cœur lourd, offrit à Ulysse la liberté. Elle lui donna le bois, les outils, les étoffes. Il bâtit un radeau. Il ne se retourna qu'une fois. Puis la mer s'ouvrit devant lui, et l'île d'Ogygie, douce prison de l'éternité, disparut à l'horizon. Ulysse avait refusé l'immortalité. Il avait préféré choisir le souvenir à l'oubli. Et la mer, une fois encore, accueillit l'homme au cœur fidèle, celui qui voulait seulement rentrer chez lui.